Diretór Servisu Autónomu Medikamentu Ekipamentu Saúde, Santana Martins, informa, ai-moruk balu ne'ebé mak atraka ona iha Portu Tibar sei halo hela resesaun no inspesaun hafoin tama ba armazén Sames. Dehan de'it katak be ami halo hela esforsu kona-ba, tanba ai-moruk ne'e tama mai tenke liuhusi resesaun no inspesaun ne'e. Antes ita ba armazén. Entaun, prosesu sira-ne'e, antes ita-boot sira haree hela, katak ami halo hela prosesu ida-ne'e, no iha item sira ne'ebé mak ita haree ne'e, ne'e maka, por ezemplu, hanesan ida-ne'e, ai-moruk ida ne'ebé mak durante ne'e lai ne'e, enoxaparina. Depois amoxicilina, ho zinc, ho mós hemospermina, maioria ne'e utiliza iha ospitál. Normalmente, kuandu ami iha nesesidade sira ne'ebé mak iha ne'e, ami, kuandu produtu ne'e tama ona, ami lori ba iha armazén, i ami informa ba malu, i ba fasilidade sira, para sira halo sira-nia rekizisaun mai. Agora seidauk halo distribuisaun? La'ós halo, seidauk halo distribuisaun. Distribuisaun ne'e regulár, só ke detallada dadus ne'e mak ita tenke konfirma. Maibé ami dala ruma produtu balu tanba ita-nia stock ne'e la iha ne'e kleur demais. Entaun, dala ruma produtu ne'e foin to'o iha armazén, RNI, ami kombina atu bele prepara halo distribuisaun ona. Mezmu ami administra iha rejistu iha M-Supply. Tanba nesesidade stock ai-moruk mai labele hela kleur iha ne'e. Ami mós, maibé ami rekomenda mós fasilidade sira atu regulár halo pedidu konfirmasaun ou konsultasaun para ita bele haree item hirak ne'ebé mak iha ne'e, ami kontinua halo distribuisaun.